بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, закаталъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб закат абураб рагӀиялъул магӀна гӀараб мацӀалда просто перевод абунани, цо жо бацӀцӀадабиги, цо жо цӀикӀкӀин абураб магӀна бугин абун, шаргӀалда гьелде цӀар абулин абун, боцӀиялдасанги гьединго инсанас жиндир къаркъалалдасан бахъулеб закаталде цӀар бугин абун, шаргӀалда закат абулеб жоялъул магӀна. Гьединго нехеца цӀалана гьеб боцӀиялдасан бахъулеб закат тӀадаблъун гьабунин абун шаргӀалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабураб сон халабун кӀиабилеб соналъ. Гьеб боцӀиялдасан бахъулеб закат микьго синф, микьго боцӀиялъул тайпаялда тӀадги гьабун бугин абун. ГӀарац меседалдаги, гьединго хӀайваназдаги, гьединго инсанас бетӀербахъи гьабулел жалаздаги, гьединго чамасдакӀалдаги, гьединго цӀибилалдагийин абун, гьеб бахъараб закатги кьезе кколин абун нехеца цӀалана гӀадамаздасан микьго тайпаялъе. Гьеб закаталде инкар гьабулев чиги нехеца цӀалана, тӀадаб букӀиналде инкар гьабулев чиги кафурлъулин абун, закат кьеларин абун нахъе чӀварав чиясдехун имамас рагъги гьабулин абун, гъос данде рагъ гьабичӀонаниги, досухъа хӀалабун гъо бахъизеги бахъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана закат тӀалъулин абун кинавниги бусурманчиясда, балугъалде вахинчӀев гӀакъилав гъов гьечӀонанигицин. Гьединго нехеца цӀалана гъов бусурманав вугониги гӀоларин абун, эркенавги вукӀине кколин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана лагъасда закат тӀалъуларин абун, гьединго сайидасги гъо лагъасги цоцае къотӀи гьабурав 10000 гъурущ кьунанани мун тархъан гьавилин абун, гьединав лагъасдаги закат тӀалъуларин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: في ذهب ولو غير مضروب خلافا لمن زعم اختصاصها بالمضروب. Нехеца абуна, бусурманчиясда балугъалде вахарав гьечӀонаниги, гӀакъилав гьечӀонаниги, эркенав, гьесда тӀад закат тӀалъулин абун. Гьанже сундулъ закат тӀалъулебин абунани, тӀоцебесеб иргаялда Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, меседалъулъ закат тӀалъулела, гьеб месед жиб кьабичӀеб месед бугонигицин, ай гӀурусалъ чеканет гьаби абула, чеканет гьабичӀеб, ай гьелъул магӀна ккола, доба тӀад сурат кьабичӀеб месед бугонанигицин, гьагъаб меседалда закат тӀалъулела, чеканет гьабичӀеб, тӀад сурат кьабичӀеб месед бугонанигицин, гьагъалда тӀад закат тӀалъулела. Амма гьев гӀалимчиясул гӀаксалдайила, жинца гьеб закат хас гьабурав, гъов чеканет гьабураб, ай сурат тӀад кьабураб меседалда гьес гьеб закат кьей хас гьабурав гӀалимчиясул гӀаксалдайила. Цо гӀалимчияс абулеб буго, доб тӀад сурат кьабураб меседалда гуронани закат тӀалъуларин абун. Амма мугъчӀвай гьабулеб кьучӀаб рагӀиялда рекъон, тӀад сурат кьабураб букӀа, кьабичӀеб букӀа, меседалдасан закат бахъизе тӀадаб бугела. بلغ قدر خالصه 20 مثقالا بوزن مكة تحديدا. Кида гъоб меседалъул закат бахъизе тӀадаб букӀунебин абунани, гъоб бацӀцӀадаб меседалъул къадар жиб 20 мискъалалде бахун бугонани, 20 меседил манеталде бахун бугонани, цо меседил манеталъул грамм кколеб буго нехер словаралда рекъон 4,68 грамм. Гьанже гӀалимзабаз батӀи-батӀиса абулеб буго, гьединан хъвалеб буго словаралда цо монетаялъул грамм кколеб буго 4,68. Гьеле гьедигӀанасеб грамм цинги 20 монетаялде жиб баханани, ай, 80-ин абулеб буго Абу ШужагӀ абулеб тӀехьалда, 80 граммалде баханани гӀагар-шагардейин абун. Гьаб арабско-русский словаралда рекъон хӀисаб гьабунани, 93,6 грамм кколеб буго. Гьеле гьелде бахананани, доб бацӀцӀадаб меседалъул къадар 20 монеталде, гьелдасан закат бахъизе тӀадаб бугила. Амма гъоб цӀазе ккола Маккаялъул цӀадирабаздалъун, Маккаялъул весабаздалъун жиндие гӀорхъиги чӀезабун, 20 мискъал монеталде, ай 80,3 граммалде меседил къадар баханани, ай бацӀцӀадаб меседха, гьоркьоб фальшивый жо бачӀогун. БацӀцӀадаб меседалъул къадар гьединан баханани 83 граммалде яги 80 граммалде, гьелдасан закат бахъизе тӀадаб букӀуна. فلو نقص في ميزان وتم في آخر فلا زكاة للشك. Нехеца абуна, Маккаялъул весабаздалъун цӀазги цӀан, 20 мискъалалде, 20 монеталде бацӀцӀадаб меседалъул къадар бахине кколин абун, меседалда закат тӀалъизе ккананани. Амма Маккаялъул весабаздалъун цӀазги цӀан, гьанже гъоб месед жиб далъанани, гъоб 83 граммалдаса яги 80 граммалдаса весабазулъ гъоб далъананани, амма цогидаб весаби гореб, цинги борцунеб жо бугонани, мисалалъе босун, борцунеб жоялда гъоб 80 яги 83 граммалде месед борцанани, баханани, тӀобанани гъодинан, амма весабаздалъун цӀараб мехалъ гъолда бахинчӀонанани, гьеб мехалъ закат гъолъулъ тӀалъуларила, щегорехи, закат кьезе кколеб къадаралде гъоб месед бахиналъулъ инсанасул щаклъи ккола бугел, гъоб хӀакъикъаталда весабаздалъунлъидал 80 яги 83 граммалде месед бахине кколеб. Гъоб весабаздалъун бахун гьечӀила, цогидаб жоялдалъун борцараб мехалъ бахуна бугел, дохьулъ щаклъи ккола бугела чиясул, эхиялда закат гъолда тӀалъуларила. والمثقال 72 حبة شعير متوسطة. Нехеца абуна, 20 мискъалалде бацӀцӀадаб месед баханани, гьелда закат тӀалъулин абун. Гьанже мискъал абураб жо бугин абулеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс, 72 гьоркьохъеб пучӀиналъул мугь кколел гьеб, 72 гьоркьохъеб мугьалъул вес кигӀансе къадар кколеб батананиги, гьедигӀансе бугила цо мискъал. Ай цо монетаялъул цӀайи гьедигӀан щоб букӀунел, нехеца абухъего 4 граммги хадугиха. قال الشيخ زكريا: ووزن نصاب الذهب بالأشرافي 95. Зайнуддинил мугӀалим, Ибну ХӀажарасул мугӀалим Закариял Ансари жинда абулев, гьев кколаха 800 абилеб соназ жив вукӀарав чи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабурал сонал халабун. Гьев Закариял Ансарияс абунила, гъоб меседалъул закат кьезе кколеб къадаралъул вес цӀайи бугин абун, Ашрафи абулев, гъосул заманалда, ай Закариял Ансари абулев, Зайнуддинил мугӀалимасул мугӀалимасул заманалда вукӀарав хан вуго Ашрафи жинда абулев, Къайитбайи абизеги абулан гьесдеха. Гьеле гьесул заманалда рукӀарал весаби халабун, меседалъул закат бахъизе кколеб къадар цӀараб мехалъ гьеб бугила 25 динарги, цо динаралъул анкьго бутӀаги абун кӀиго бутӀаги, гьединго ичӀго бутӀаги абун цо бутӀаги. 25 динарги, ай меседил монетаги, ай закат тӀалъулеб къадар 25 динаралде меседил монеталда бахине кколел месед, цинги гьединго цо меседил монеталъул анкьго бутӀаги абун кӀиго бутӀаялдеги, гьединго ичӀго бутӀаги абун цо бутӀаялдеги бахине кколел. Гъосул заманалда букӀараб, цинги гьагъав султӀан ханасул заманалда букӀараб весаби халабунин абунила Зайнуддинил мугӀалим, Ибну ХӀажарасул мугӀалимас Закариял Ансари жинда абулев. وقال تلميذه شيخنا: والمراد بالأشرفي القايتبائي. Гъов Зайнуддинил мугӀалимас абунила дов Закариял Ансариясул учениклъун жив кколев, ай гъосул мутагӀалимлъун жив кколев Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, дов жиндир мугӀалим, ай Зайнуддинил мугӀалим, Ибну ХӀажарасул мугӀалимас абураб Ашрафи абулев ханасдалъун мурад бугин абунила Ал-Къайит-Баию абулев султӀан-хан, ай гъовго Ашрафи абулев гъосда цӀар ккола гьеб. Гьеле гьесул заманалда рукӀарал весаби хал гьабун, меседалъул закат бахъилеб къадар кколела цӀананани 25 динар меседил монетаги, цо меседил монеталъул 7 бутӀаги абун цо бутӀаги, гьединго 9 бутӀаги абун цо бутӀаги. وفي فضة بلغت 200 درهم بوزن مكة. Меседалъул бицун ана нехеца закат тӀалъизе ккани кигӀансеб къадаралде бахине кколеб абун. Гьанже гӀарацалъулъги закат тӀалъулел, ай серебролъун бугеб монеталъулъги закат тӀалъулела. Гьеб монета, сереброялъул монета жибги бахараб 200 диргьамалде, 200 сереброялъул диргьамалде баханани, монеталде баханани, гьелдаги закат тӀалъулела Маккаялъул весабаздалъун цӀанал мехалъ, гьединан 200 диргьамалде бахананани. وهو 50 حبة وخمسا حبة. Нехеца абуна 200 диргьамалде сереброялъул монета баханани гӀарац, гьелда закат тӀалъулин абун. Гьеб цо диргьам кколела, цо монета кколела сереброялъул борцанани, гьеб кколела мугьалъул, ай гьоркьохъеб пурчӀиналъул мугьалъул, 50 мугьги щуго бутӀаги абун кӀиго бутӀа мугьалъулги, 50 мугьги цо мугьалъул щуго бутӀаги абун кӀиго бутӀагийила. Гьел гьедигӀан що кколела цо диргьамин абун хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьедигӀан що жиндир цӀайи бугеб жо кколела цо диргьам. Гьел гьединан 200 диргьамалде бахине ккола сереброялъул монета гъолда тӀад закат тӀалъизе ккананани. فالعشرة دراهم سبعة مثاقيل. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс, 10 диргьам, 10 монета сереброялъул гьеб бугела 7 мискъал. Мискъал нехеца абуна, цо мискъал бугин абун, 4 граммги хадугин абун. Гьеле гьединан 7, 4 граммги хадуги кколела, 10 сереброялъул монета гьедигӀан що кколела. ولا وقص فيهما كالمعشرات. Гьеб меседалъулъги, гьеб гӀарацалъулъги закат бахъиялъулъ тӀаса лъугьун толарила. Мисалалъе босун, гъоб меседалъул закат тӀалъулеб къадаралде бахана гъосул месед, 80 граммалде бахана яги 93 граммалде. Гьанже гъолдаса цӀикӀкӀанани гъосул, цинги цо мугьалъ бугонигицин, цо мугьалъул цӀайи жиндир бугеб къадаралъ гъоб 80 яги 93 граммалдаса гъосул месед цӀикӀкӀанани, гъолдасаги тӀаса лъугьун толарила, гъолъулгицин гъос закат бахъизе кколела. ЦӀидусалъ гъосул гъоб меседил закат бахъулеб къадаралда бахине кколарила, 160 граммалда бахине кколарила гъосул гъоб. Гъоб 80 граммалдаса уже тӀадехун цӀикӀкӀараб жоялъулги хӀисабги гьабун, гъолдасанги гъос меседалъул закат бахъизе кколела. Гьединго гъоб сереброялъул монеталъулги, 200 диргьамалдаса тӀадехун цӀикӀкӀараб жоялъулги, цоги 400 гъосул гӀезе кколарила кӀиабил нухалъ закат бахъизе ккананани. Гъоб 200 диргьамалдаса тӀадехун цӀикӀкӀараб жоялъулги гъос 200 диргьамалда рекъон хӀисабги гьабун, гъоб тӀаде цӀикӀкӀараб жоялъулги закат бахъизе кколела, гъолдаса тӀаса лъугьун толарила. Гъоб 10 бутӀаги абун, цо бутӀа жиндир закат бахъизе кколеб, мугӀашарат жодода абулеб, ай мугьал инсанас бетӀербахъи гьабулел жалазул, гъолъул тӀаса лъугьун толареб гӀадинан, гъолъул нехеца хадусан цӀализе буго кигӀансеб къадаралда закат тӀалъулеб абун, гъоле гъолдаса тӀаде цӀикӀкӀараб жоялдасаги тӀаса лъугьун толарила, гъолда рекъон хӀисабги гьабун гъолъулги бахъизе кколела. فيجب في العشرين والمائتين وفيما زاد على ذلك ولو ببعض حبة. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс, меседалъулги гӀарацалъулги закат тӀалъулеб къадаралдаса цӀикӀкӀун гъосул гъоб бахун бугонани меседги гӀарацги, гъоб цӀикӀкӀараб къадаралдасаги закат тӀаса кколареб мехалъила тӀадаб букӀунила закат кьезе, гъоб 20 мискъалалъулъ меседил гӀарац бугонани, гьединго 200 сереброялъул монета гъосул бахун батанани, гьелъулъги закат кьезе кколела, гьелдаса тӀаде цӀикӀкӀараб жоялъулъги закат кьезе кколел. Месед буго гъосул 80 яги 93 граммалдги бахун, гъолдасаги цӀикӀкӀун. Гъолдасанги гъос бахъизе кколела, гъолда тӀаде цӀикӀкӀаралдасаги бахъизе кколела, гъолда рекъон хӀисабги гьабун. Гьединго гъосул Сереброялъул монета буго 200 диргьамалдаса цӀикӀкӀун. Гъоб 200 диргьамалдасаги гъос закат бахъизе кколела, гъолдаса тӀаде цӀикӀкӀараб къадаралдасаги бахъизе кколела. Гъоб тӀаде цӀикӀкӀараб къадар, гъоб пурчӀиналъул мугьалъул цо бащтӀа мугьалъ гӀансеб къадаралъцин цӀикӀкӀун бугониги, доб меседил 80-83 граммалца гъоле-гъодагӀансеб месед гъоб пурчӀиналъул мугьалъул бащтӀа мугьалъ гӀансеб къадаралъ цӀикӀкӀун бугонигицин, гьагъалтӀацин гъосул закат тӀалъун букӀунел. Гъос гъоб хӀисаб гьабун гъолдасанги бахъизе кколел. 80 граммалъул гъос хӀисаб гьабун гъодинан тӀаде цӀикӀкӀараб къадаралъул гъолда рекъон хӀисаб гьабун гъолъулги бахъизе кколела, гъоб 80 граммалъулги бахъизе кколела меседалъул. Гьединго сереброялъул 200 диргьам монеталъулги бахъизе кколела, гъолдаса тӀаде цӀикӀкӀараб къадаралъулги бахъизе кколела. РубугӀу гӀушрин лиззакати. Нехеца абуна, 20 монеталде баханани бацӀцӀадаб меседалъул къадар гъосул, гьелде тӀад закат тӀалъулин абун. Гьанже кигӀансеб къадар бахъилебин абунани, гъоб 80-83 граммалъул меседалъул, гьеб бахъизе кколела гъоб 83 грамм, гьелъул ункъо бутӀа гьабун, цо бутӀа гьабун, гъоб цо бутӀаялъул 10 бутӀа гьабун, цо бутӀа бахъизе кколел, ай, одна сороковая часть. Гьагъаб 83 граммалъул яги 80 граммалъул ункъо бутӀа гьабун, цо бутӀа гьабун, гъоб цо бутӀаялъул 10 бутӀа гьабун, цо бутӀаялъул гьеб бахъизе кколел. Ай, одна сороковая часть абухъего, гьеле бахъизе кколела гъоб 83 яги 80 грамм меседалъул. Гьединго доб сереброялъул монеталъулги жиб 200 диргьамалде бахараб гъолда тӀад абуна нехеца закат тӀалъулин абун. Гъоле гъоб 200 диргьамалъул ункъо бутӀа гьабун, цо бутӀа гьабун, цо бутӀаялъул 10 бутӀа гьабун, цо бутӀа гьабун, гьедигӀансеб закат бахъизе кколела гъосулъул. КигӀан щай гьеб бачӀунебали закаталъе, гьес гьеб меседалъулги, гьеб гӀарацалъулги гьедигӀансеб къадар бахъизе тӀадаб бугила. Ва ла юкаммалу ахӀаду накъдайни бил ахари. Гьанже гъоб меседалъулги гӀарацалъулги цояб цогидалдалъун камил гьабуларил. Месед буго асул, мисалалъе босун, 70 граммалде бахараб, закат тӀалъун гьечӀебхьидал. Гьанже сереброялъул монетаги буго асул, мисалалъе босун, 100 диргьамалде бахун, 100 монеталде бахараб. Гьанже месед яги гӀарац, гӀарац яги меседалде тӀаде жобан, цинги гъолде, цинги меседалъул яги гъоб гӀарацалъул гъоб 80-83 граммалде месед бахинабун, доб сереброги тӀаде жобан яги сереброялде месед тӀадеги жобан, гъодинан нисабалде, ай закат тӀалъулеб къадаралде, гъоб гӀарац месед цоцаде тӀадеги жобан, гъолде бахинабуларил. Гьединан гьабизги абун закат тӀалъуларил. Ва юкаммалу куллу навгӀин мин жинсин би ахара мингьу. Амма камил гьабула доб закат тӀалъулеб къадаралде бахинабула, месед яги гӀарац бугонани жиндир сорт батӀияб. Месед букӀин бегьула лъикӀаб качествоялъулги, лъикӀаб гуреб качествоялъулги. Гъоле гъоб месед лъикӀаб качествоялде лъикӀаб гуреб качествоги жобан, гъоб меседалъул закат тӀалъулеб къадаралде гъоб бахинабулел, гъолдасан бахъизе кколела цинги закат. Гьединго гъоб сереброялъул монета бугонани гъосул, 100, мисалалъе босун, лъикӀа тайпа буго, 100 монета лъикӀа горе тайпа буго. Гъоле гъол цоцаде тӀаде жобазабун, гъодинан камил абулел закат кьезе кколеб къадаралде бахин гьабун, гъоб сереброялъул монеталдасан закат бахъизе кколел. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьединан нехер месед бугониги, сереброялъул монета бугониги, закаталъул къадаралде баханхъа, нехеца закат бахъизе, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.